Portugal, você viu falar daquele goleiro chamado Ladislau? Não. Uruguai na Copa de 70. Fez igualzinho. E agora você toma Golaço! Gol na rede! Golaço! Gol na rede! Sai a máscara. Sai a máscara. Golazo! Gol! Na rede! Golazo! Gol! Na rede! Gol! Golaço! Gol! Na rede! Você sai correndo, tomar uma cerveja. Golaço! Gol! Na rede! Hoje eu sei que o Guarani vai ganhar. Valeu!